Yiem wuov mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv, yiem 8 yiemc, Hipv^lu Sou 11 zaang 8 yiemc. Se yiem wuov 1788 wuov nyungc sou oc. Ninh gorngv, Weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Tin-Hungh heuc ninh cuotv mingh taux laengz ceix bun ninh nzipc nyei deic-bung. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh cuotv mingh zungv maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Hnangv nor naaic mbuo cuotv mingh naaic, mbuo cuotv mingh haaix mbuo zungv maiv hiuv duqv. Yietc mei wuov zanc mbuo jangx duqv nyei fai? Tin-Hungh heuc mbuo cuotv yiem sunx aqv, meih mbuo yiem naaiv naaiv kouv haic. Mbuo caux mienh nyiemv lorz-lorqc nyei maiv oix mingh, maaih deix za'gengh nzuonx laauh deic-bung mingh. Ih zanc gorngv, zanc-zanc tov daaih gorngv, bun deix nyaanh yie mbuo. Ih zanc mbuo mv deix taux daaih yaac mv zuqc tov nyaanh. Ninh daaih zuqc zoux gong, maaih gong maaih nyanc nyei, mv zuqc tov. Mbuo ih zanc hnoi-hnoi yiem wuov mbuo haiz mienh, Tin-Hungh heuc mingh mv mingh aqv. Aeqv, mbuo mingh wuov deix mingh aqv. Ih zanc aeqv, taux wuov fin-leng hnangv koi mborqv daaih yaac maaih nyaanh nyei. Gengh mv maaih se zuangx daaih ging nqou maaic daaih duqv deix nyei. Daaih duqv nyei oc. Daaih maaih nyanc nyei, maaih hopv nyei. Hnangv nor mbuo yiem naaiv naaic yietc norm jei mbuo yaac maaic mv taux 500 baav. Yietc norm jei mbuo maaic camv taux 10 baav hnangv duqv daaih. Se gorngv mbuo mangc taux nyaanh naaic beiv nyaanh ndaanv nor, mbuo yiem naaiv naaic mbuo maaiz 10 baav hnangv yietc norm jei. Yiem wuov naaic maaiz 500 lengh baav. Longx-longx camv, yiem njiec nyei mv kangv daaih, dongh wuov Tin-Hungh ceix bun nyei deic-bung. Liuz dongh mbuo zieqv duqv mv deix naaiv, mbuo duqv daaih, mbuo duqv daaih. Apc^laa^ham se muangx waac aeqv, dongh wuov ninh dorh mbuo, mbuo maiv gaengh duqv sienx kaux Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh dorh jauv mbuo wuov zanc, yiem mbuo duqv bieqc sunx daaih. Liuz mbuo yaac muangx waac nyei, zeiz nyei fai? Cuotv mbuox daaih mbuo yaac daaih aqv. Maaih deix mv oix daaih, biaux nzuonx wuov deic-bung mingh. Liuz yiem wuov naaiv naaiv lorqc, mv baac daaih yiem nyei, doh jienv yiem nyei, mv baac daaih zoux deix gong yaac kouv. Hnangv nor, aeqv, mbuo yiem naaiv hnoi-hnoi yiem jienv naaiv zueiz jienv naaiv laangh nyei, yaac kuh yiem nyei, yaac duqv haiz Tin-Hungh nyei waac nyei. Yiem wuov nyei haiz deix Tin-Hungh waac yaac maiv duqv. Zoux deix hnyouv yaac maiv duqv. Mv baac mbuo yaac duqv nyei. Yaac zuqc gong mborqv bung nyei zeiz aqv. Hnangv nor, weic zuqc Apc^laa^ham nyei sienx fim ninh daix. Apc^laa^ham naaic ninh benx yietc dauh daix waac hnamv zaangv. Ninh benx yietc dauh mbuoqc muangx waac haic nyei. Mbuo siangx oix zuqc cuotv mbuox bun ninh heuc daix waac hnamv zaangv. Se weic zuqc ninh benx yietc dauh muangx waac haic nyei daix waac hnamv zaangv bou. Tin-Hungh nyei bou muangx waac jiex Apc^laa^ham, weic yiem ninh nyei sienx fim ih jaax mbuo haih duqv bangc. Mbuo mangc yiem wuov, yiem nyei Tin Deic Douh wuov oc, 12 zaang wuov, mbuo fih da'nqaang ganh mbuo wuov oc. 12 zaang mbuo mangc yiem da'4 yiemc wuov, yiem da'4 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Ninh gorngv, Apc^laa^ham ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Lotv caux jienv mingh. Cuotv Haalaan wuov zanc, Apc^laa^ham duqv 75 hnyangx. Dongh cuotv nyei ziangh hoc 75 hnyangx aqv, se mingh zoux Tin-Hungh gong. Ih zanc mbuo naaiv ga'lunx deix mv zeiz? Mbuo deix naaiv ga'lunx deix mv zeiz? Mv gaengh maaih daux, mv gaengh maaih daux. Ninh, Apc^laa^ham zoux Tin-Hungh gong duqv 75 hnyangx, caux jiez gorn zoux Tin-Hungh gong. Duqv 75 hnyangx. Ninh duqv 75 naaiv, ninh jangx horpc zoux Tin-Hungh gong nyei. Mbuo mv zeiz naaiv ga'gaanv aqv, gaanv jiez gorn aqv, ninh naaiv ninh jangx horpc aqv. Mbuo zuqc ga'gaanv zoux aqv. Mbuo maaih dauh duqv 75 hnyangx nor, ninh Apc^laa^ham aqv, jiez gorn cuotv Haalaan nyei ziangh hoc aqv, ndongc gorn aqv. Camv gaengh maaih gu'nguaaz oc. Camv gaengh duqv gu'nguaaz oc, 75 hnyangx aqv. Ninh duqv 90 daaih duqv gu'nguaaz ni. Hnangv nor zoux nzunc aqv. Mbuo zuqc hnamv, zuqc hnamv. Yiem da'4 yiemc ninh hnangv nor gorngv, mbuo mangc da'5 yiemc oc. Apc^laa^ham dorh jienv ninh nyei auv, Saalai, caux jienv Ninh nyei fun, Lotv, liemh ninh yiem Haalaan zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux jienv, caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh mbuo ziouc mingh taux Kaa^naa^an mi'aqv. Da'6 yiemc, Apc^laa^ham ganh gan jienv deic-bung jiex taux Sekkem Zingh, taux diuh domh mba'ong zuei ndiangx, Mo^le wuov. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh yiem jienv wuov norm deic-bung nyei. Mbuo mangc taux yiem norm dorngx, ninh yiem taux wuov aqv, ninh mbuo zuqc mingh njiec norm deic-bung. Apc^laa^ham dorh jienv ninh nyei zornc daaih nyei, yaac caux jienv ninh nyei yietc zungv nyei bou, yietc zungv nyei naamh nyouz, dongh wuov ninh gan ninh nyei mienh fai zoux saeng-kuv nyei mienh aeqv, dorh jienv mbuo mangc gaax. Mbuo yiem sux wuov, mbuo biaux bieqc sux wuov yietc dauh nyei norm jui fai nyei norm mbuoqc hnangv fai? Mv baac naaiv ninh liemh saeng-kuv dorh, aengx liemh ninh nyei nyanc hopv dorh, aengx yangh ndau mingh, mingh bieqc norm deic-bung aqv. Ndongc naaic nyei go, hnangv maiv zaaic mingh maiv taux, mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie paaiv bun meih, meih daaih zuqc mingh aqv. Hnangv nor, weic muangx waac, ninh benx yietc dauh kuv naamh zaangv bou, ninh za'gengh muangx waac haic. Ninh baaix Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ninh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun mbuo corc maaih nzangc taux ih jaax lungh ndiev. Nzangc taux ih hnoi se weic maiv haih zaamv, se weic zuqc ninh zoux nyei benx yietc dauh Tin-Hungh bou, weic zuqc ninh benx muangx waac haic nyei yietc dauh douc Tin-Hungh nyei fienx mbungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic yiem mbuo ih hnoi nyei setv mueiz nyei waac se mbuo haiz gorngv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham mingh dongh wuov ninh hnamv maiv zaaic nyei dorngx. Mbuo ni, mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo fai haiz Tin-Hungh mbuox taux mbuo oix zuqc zoux weic ninh nyei jauv, se yiem naaiv maaih buo joux waac naaic oix naaic taux mbuo yietc zungv, yiem naaiv mbuo yietc zungv sienx nyei mienh. Da'yietv se meih zanc-zanc zimh lorz Tin-Hungh nyei oix caux maaih noic nyei fai? Meih oix zanc-zanc oix maaih zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv nyei fai, yaac maaih noic gan Tin-Hungh nyei fai? Apc^laa^ham naaiv ninh maaih noic haic. Se gorngv yiem mbuo nyei maengc mbuo haiz mv nangc oix zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv, bun cing gorngv mbuo mv gaengh nitv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv ngorc lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv lorz Tin-Hungh nyei oix, bun cing mbuo mv gaengh nitv Tin-Hungh fatv. Se gorngv mbuo maiv lorz Tin-Hungh, mbuo yaac maiv caux ninh, maiv caux ninh jiu tong. Jiu tong se mbuo caux ninh gorngv waac ndorm muonz wuov. Mbuo mv gaengh haih aengx sienx siang nyei nor mbuo mv gaengh haih. Mv baac dongh wuov sienx loz daaih lauh aqv deix wuov, se gorngv mbuo ndorm muonz mbuo mv caux ninh nor, mbuo caux ninh leih go jaax. Mbuo mv caux ninh maaih jiu tong nor, mbuo oix zuqc caux ninh jiu tong, oix zuqc caux ninh jiu tong. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo haih maaih nyungc eix. Se gorngv mbuo mv maaih noic, mbuo mv zimh lorz Tin-Hungh nyei oix nor, mbuo maaih nyungc eix naaic, mbuo mv kangv zipv zien leiz. Maaih joux waac gorngv, Yie fungc gunv ninh laaic, yie benx ninh, yie benx ninh mbuo, maaih ninh mbuo zoux nyei, maaih ninh mbuo hiuv nyei maiv, mv zeiz yie nyei buonc gong, mv taux yie zoux lorqc. Mv deix se gorngv mbuo maaih nyungc fiem-fingx naaic, mbuo mv gaengh nitv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nitv Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih nyungc fiem-fingx aqv. Meih nyei yaac yie nyei, yie nyei yaac meih nyei, guen yaac guen yie, guen zuqc meih. Hnangv nor, yie yaac maaih 12 buonc, meih yaac maaih 12 buonc. Mbuo gorngv maaih hnyouv meih nyei 12 buonc, yie sienx liuz Yesu nor, yie yaac maaih gorngv zuqc janx waac oc. Maaih lorqc, meih yaac maaih 12 buonc aqv, yie yaac maaih 12 buonc aqv. Hnangv nor wuov, se gorngv meih mv gaengh sienx Yesu nor, meih mv maaih 12 buonc aqv. Meih sienx liuz Yesu nor, meih maaih 12 buonc loh. Yie yaac maaih 12 buonc loh. Weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou, Singx Lingh zoux gong guoqv douz yiem meih gu'nyuoz hnyouv naaic, zoux bun meih za'naaic oix guen zuqc meih aqv. Guen zuqc meih nyei hnyouv oix mi'aqv, guen zuqc meih nyei hnyouv jiez sin daaih, guen duqv zuqc meih gorngv, Yie buatc naaiv deix sic naaiv yie horpc zuqc gorngv nyei, horpc zuqc zoux nyei, horpc zuqc zoux nyei. Mv baac mv maaih haaix dauh zoux, yie zuqc zoux nyei, guei zuqc meih, guei zuqc meih nyei 12 buonc. Yaac caux zuqc nyei 12 buonc naaiv jiux jienv jaax liuz, m'daaih horpc deix maiv horpc deix, lorz lorz corc corc nyei, m'daaih gorngv mengh baeqc aqv. Mv baac m'daaih zuqc gorngv taux mengh baeqc wuov. Zeiz nyei fai? Naaiv Tin-Hungh ciouv mbuo gu'nyuoz hnyouv, ciouv bun mbuo, ciouv bun mbuo, ciouv bun mbuo. Liuz naaiv mbuo mangc oc. Da'nyeic se meih nyunc mingh caux nyunc yiem fih mbuoqc nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh heuc meih mingh caux yiem, zoux Tin-Hungh gong, deix naaic yaac mingh nyei yaac maaih mienh mi'aqv. Mingh nyei yaac maaih mienh zoux mi'aqv. Ninh mbuo mingh deix mingh ndaangc mi'aqv, ninh mbuo haih zoux ga'camv yie, ninh mbuo mingh mi'aqv, ninh mbuo haih. Nor mv zeiz, gorngv zuqc jauv waac. Maiv zeiz. Meih yaac zuqc maaih buonc meih nyei nyei. Camv deix zuqc deix yaac zuqc maaih deix meih nyei nyei. Yie yaac zuqc maaih deix nyei nyei. Mienh cuotv mingh zunh fienx naaic duqv mienh baeqv. Mbuo cuotv mingh zunh doz duqv mienh ziepc yaac maaih mbuo nyei buonc nyei. Hnangv nor. Mingh gau mv duqv yietc laanh yaac gong ziangx mi'aqv. Hnangv nor. Mbuo oix zuqc zoux nyei, dauh dauh oix zuqc zoux nyei. Se gorngv meih mingh haaix naaic, meih maaih deix naaic, Tin-Hungh paaiv mbuox mbuo oc. Tin-Hungh paaiv mbuox mbuo naaic, meih hiuv nyei fai? Mbuo nyaiv, mbuo nyaiv haic oc. Yie naaic, yie mbuox mbuo, yie nyaiv jiex naaic, mv buonv congx daauh nzunc. Yie naaiv yie duqv gorngv mv buonv congx mienh oc. Maaih deix naaic mv buonv congx mienh. Yie gorngv gaax zuqc mv zuqc, fa'sei youz caux yie naaic mv buonv jiex congx oc. Yie laauh zuqc mbuo buonv jiex. Yie buonv daauh nzunc congx naaic, mv zeiz ceix fouv ndouv yie naaic, yie mv buonv aqv. Da'jienv congx, da'jienv congx mingh wuov buonv jiex naaic, mingh taux ninh gaav cengx aqv. Meih buonv gaux haav nor, njang-njang zuqc mv zuqc naaic, yie naaic yie duqv mienh buonv jiex naaic, meih yie buonv, buonv se buonv naaic, mv buonv naaic nyaiv oc. Nyaiv. Liuz ninh naaiv mbuo yie buonv nor, daaih ziux ziangx mv baac daaih ziangx mv baac doh jienv dingc aqv. Yie liemh zingh ninh kuangx congx mbeix zuqc deix mi'aqv. Ninh gorngv, Ov, haav deix se aengx buonv congx aqv. I congx, da'nyeic congx, congx buonv zuqc mi'aqv, zuqc mv gamh nziex. Daauh zuqc ninh mbui haeqv yie gamh nziex gorngv mv baac da'nyeic congx ninh gorngv, Aav, deix naaic buonv aqv. Wuov zuqc yie nungx jienv m'zing aqv, ziux ziangx buonv zuqc mi'aqv nyungc aqv. Hnangv nor, mbuo dauh dauh naaiv mv bungx laangc gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx mbuox mienh. Muangx yie haiz youz gorngv duqv longx haic. Hnangv nor, i daaih youz. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaiv wuov, mbuo zuqc bungx laangc nyei, mbuo zuqc bungx laangc nyei gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Oix zuqc bungx laangc nyei, mv dungx benx nzuih, mv dungx nyaiv. Daauh congx mbeux liuz jiem duqv mi'aqv. Yie naaic yie mbeux daauh congx liuz, yie naaic daaih yie daaih laanh jienv taux ih zanc aqv. Mbuo mv dungx benx nzuih, mbuo gunv gorngv, mv dungx nyaiv lorqc. Mv dungx nyaiv, mbuo gunv gorngv, gorngv liuz nor, se gorngv mbuo mv gorngv naaic, Tin-Hungh nyei Singx Lingh mv zoux gong yiem mbuo gu'nyuoz. Se gorngv mbuo yie gorngv liuz, Singx Lingh yietv zoux gong nor, mbuo ziouc maaih qaqv zoux aqv. Da'faam oc, da'faam se mbuo oix buatc taux meih dingc hnyouv hec fai aqc bun meih. Mv joux aac, Apc^laa^ham naaic ninh dingc hnyouv naaic ninh mv mingh naaic ninh nyei hnyangx-laangz mienh gorngv, Tin-Hungh heuc yie, heuc yie mingh Kaa^naa^an Deic-Bung aqv. Meih mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor? Mbuo zoux Tin-Hungh gong, mbuo dongh wuov mbuo horpc zoux nyei jauv, mbuo mv dungx mingh naaic ninh nyei opinion. Gorngv zuqc janx waac, mbuo mv dungx mingh naaic mienh nyei za'eix gorngv, meih buatc longx nyei fai meih buatc hnangv nor, yie hnangv nor zoux naaiv. Aav dangh maaih dauh ninh gorngv, Mbuo, meih mv duqv zoux naaic, yie zoux liuz mv deix loh. Ninh gorngv meih nyei porx zaamv naaic jienv ndau, zeiz nyei fai? Gorngv meih oix zoux kuv sic naaic, meih mv dungx mingh naaic mienh. Dongh wuov meih buatc longx nyei, horpc nyei, horpc zuqc zoux, zoux aqv. Liuz aqv, se gorngv meih mingh naaic ninh, longx dauh ninh gorngv longx bun meih, mv baac dongh wuov ninh mv hiuv duqv haaix nyungc haih lorz dauh nor, ninh porx meih nyei dauh nor, meih zaamv zuqc jienv ninh. Ninh gorngv mbuox meih, meih naaic gaax, Yo, yie zuqc zoux nyungc caux nyungc naaiv. Uv, mv zeiz oc, yie mbuo zanc zoux daaih aqc gorx daic aqv, se gorngv gengh se zoux ga'zorng naaic baeqc baeqc nyei guangc mi'aqv. Nzauh zoux bun meih samh soqv mi'aqv, meih maiv doic mi'aqv. Meih maiv horpc meih zoux aqv. Se gorngv meih haih lorz duqv dongh wuov cien-cien nyei hnamv meih nyei gorx-youz caux jienv meih dongh dingc hnyouv nyei zoux naaic, 10 lengh 20 lengh laanh fai 30 laanh mienh aqv, zoux aqv. Yietv zoux liuz aeqv, zoux cuotv daaih liuz aeqv, mbuo zoux jienv mingh mi'aqv hnangv nor. Gorngv meih mingh naaic ndau wuov mv hiuv duqv hlang aiv yaac mv hiuv duqv haaix nyungc nyei mienh, meih naaic ninh, ninh zoux dangh nor meih za'naaic caux jienv ninh douz nzangc aqv. Yie ziouc hnangv nor nor yie, ninh mv haih dongh wuov ceix meih dauh wuov nor. Ninh, meih caux ninh gorngv nor ninh gorngv, Wuov, meih mv duqv zoux. Wuov zanc naaiv yie mbuo zoux gau, yie se mba'biei baeqc nzengc aqv. Duqv zoux mv mingh, meih kungx haih zoux duqv mingh aqv. Zorqv meih zoux hnamv ndau mi'aqv, mv haih mingh aqv. Ninh mbuo mv duqv mingh naaic nyei. Se gorngv Tin-Hungh zien-zien nyei mbuox meih zoux weic ninh aqv, meih gunv zoux aqv. Mv dungx mingh ndau wuov, janx gorngv, Janx-Laauv waac gorngv ทำไร ndau wuov. Mv dungx mingh ndau wuov, ngaih dien, ngaih dien dangh nor meih mbuo ninh zoux mbuo kouv daaih oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou se mbuo bun mbuo dorh jauv mbuo yiem mbuo ih hnoi cuotv gaengh. Yiem naaiv mingh liuz mbuo hnangv nor, yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc, yiem wuov maengx pin. Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc oc, ninh gorngv, Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei, mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux kungx jienv mingh taux dongh, mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mv joux waac maaih ziex nyungc jauv mbuo oix zoux Tin-Hungh gong, mv zeiz hungh hec, maaih qangx baav naaiv. Mbuo oix mingh naaic, maaih ziex diuc dangv mbuo. Yie gorngv diuc gouv mbuo mangc, mv gaengh lauh dorh diuc gouv aqv, yie ziouc gorngv naaiv diuc gouv. Yie hnyangx mingh Taiv-Guoqv wuov, mv mienh longx nyei, aeqv, jienv maanz jienv mbatv mi'aqv, m'zing singv mi'aqv. M'zing singv dongh naaiv janx gorngv naaic yie haih jiex mienh aqv. Mingh buangh dauh doctor, ninh aeqv, yiem naaiv zeix deic nyei doctor. Liuz ninh gorngv mbuox yie, meih mingh mv duqv, mingh nor jiex mienh bieqc naaic gu'nyuoz meih nyei, meih kauv qiex bieqc gu'nyuoz daaih juangc jienv, deix mienh m'zing singv liuz nor mbuo kouv mi'aqv. Aeqv, ninh fungx yie mingh buangh ganh dauh mangc gaax, mingh duqv mv duqv nor, mingh buangh ganh dauh. Wuov dauh mangc daaih eix leiz mv naaic ninh, mv baac mangc daaih ninh, ninh youh deic-bung nyei doctor, haaix nyungc nyei ga'naaiv la'haaix naaiv jienv ziex norm deic-bung nyei mienh nyei, naaiv biauv ga'naaiv maaih nzoih nzengc. Naaic ninh gorngv, meih aqv, meih dauh mienh nor naaic fai, meih bieqc mingh aqv, mingh cuotv wuov ndiev mingh maiv dauh mangc meih, m'zing lorz m'zing jieqv dangh jienv duqv nor, ninh gorngv, maiv dauh buatc lorqc. M'dauh longx aqv. M'dauh longx se weic zuqc ninh dengv yie zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mangc, i dauh ndie-sai maaih dauh naaic, ninh gorngv heuc yie mv dungx mingh, mingh naaiv jiex mienh. Yie mingh mv haih jiex dauh. Hnangv nor, caux jienv nziex mbuo youz mbuo mingh youh jiex zorng mangc, maaiz cingv cie mangc zorng. Hnangv nor daaih longx nyei, longx nyei. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo mingh zoux ziangx gong mi'aqv, nzuonx daaih. Camv deix zoqc deix mbuo duqv mienh hiuv Tin-Hungh kuv fienx mi'aqv. Mbuo mingh naaic mienh, naaic doctor naaic, se gorngv ninh mbuo maaih longx mbuo, maaih naaic ninh gorngv meih mv dungx mingh, maaih dauh meih mingh meih ndongc naaic faix, bieqc diqv zueiz jienv zungv meih zuqc jiex dangh jienv, maaih zungv muoz longx jienv maaih dauh buatc meih, maaih dauh buatc meih m'zing mangc. Mingh aqv, mingh duqv nyei lorqc, mv baac mv dungx gorngv yie gorngv oc, mv dungx gorngv yie mbuox oc. Hnangv nor, hnangv nor longx nyei oc. Maaih nyungc naaic ninh zungv bun mbuo tengx daamv mbuo. Hnangv nor, muoz-doic, yiem ih hnoi mingh meih mbuo yietc zungv benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Meih mbuo yietc zungv benx Apc^laa^ham nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Weic ninh dorh jauv bun mbuo mangc duqv buatc mbuo nzuonx nqaang mbuo benx PU nyei ziangh hoc. Tin-Hungh dorh mbuo daaih naaiv hnamv maiv zaqc nyei dorngx ih zanc, bun mbuo haih yietc zungv camv deix zoqc deix yiem ih hnoi mbuo cuotv naaiv mingh, mbuo haih mingh mbuox taux mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, mbuo nyei zien, mbuo nyei ceqv, buatc taux mbuo nyei jiex daaih nyei jauv, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv zinh ndaangc Tin-Hungh dorh mbuo daaih norm guoqv naaiv, mv zeiz la'guaih dorh mbuo daaih. Mbuo oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh mbuo naaiv, Tin-Hungh njiec buonv yiem mbuo 20, 30 lengh hnyangx. Ih hnoi taux ziangh hoc mbuo zieqv duqv buoqc mouz cing en. Mbuo zieqv duqv buoqc mouz cing en se weic dongh wuov bun mbuo maaih ziangh maengc wuov dauh, bun mbuo maaih qiex tauv wuov dauh wuov, ih hnoi ninh oix heuc mbuo nzuonx daaih fu-sux ninh, buoqc zaangc ninh. Meih mbuo gunv cuotv mingh hnangv nor mbuox ninh, mbuo nyei cien mbuo nyei ceqv hnangv naaic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yiem naaiv oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih ih hnoi bun yie douc nyei waac.